phone kaham joto bayap songno bahai tong bahai norok angkha khlaio joto kaham no tong banya hinai tini phungni saiman ka je ani bwsa bo lumnani phasing thang tongka hinai te lumui bo tongkha haini bagui bwkha srangya tabuk satungo achukgui tonglaio buma bwsa tei nasingui tongo je ani ama songno phone khlai rijak phaigra di hinai tei logi o chung ani mama bo kunui tamkhe tongnai di ema tok ada roi nai charmani phone ongoi tongo ani mama bwsano tei ang khe nasingui tongo ani ama song bo furu phaino hinui tabo dipor ni 2ta 2.5ta aswk tamui tongkha 2.5ta tam tongkha haikha khlaio 2ta ni simi achukmani adha ghonta wngkha o phungo phaina kok phungo phaimaya ko haini bagui dipor o phainai hini sao khe dipor kheklai tongkha dipor ni mai bo chajakya ko hai cherai no achukgui tui nai tongmani nasingui satungo achuktui nasingui tongte tongte borok bufuru bo phai sokpai khe ang muitu malia borok phainai hini muitu maya pogui borok bufuru sokpai rok paikha naidi gang tabu belai tongthokjak ani ama phaima bagui tei logi o sabo phai nangno phunuknai tei sanai tei norok nai tongdi tei chung tabu borok tam tubukha naigira nai logi o sabo phai naisingdi borok rest khlaigra thung norok bo kisa nasingui tongdi ang borok bai habui kok sagrana papa ni mama phaio tei bai phaio chapa tei ni phaio cha kutu chala kana kutu hai kana tini ama song tamni bagui phaikha angkhe nangno sawano ani cherai lumnani phasing bo thangui tongkha tule lumyakho aswk tubu boni tamjani wngui phungo khunjuo tamjani achomsa omo allergy hai wngui mothokjagui pugui tongo konai nemali khunjusi kwchak wngui tongkha potrai potrai risi risi wngui ekbaরে khunju gurugui nai kirmation jangui tongkha hingkhe haini bagui cherai bo sori juisajakya wngui tongkha hinui ang phone khlaipikha tei bisa emni borokno khobor torojak haifano obo hai wngui tongkha hingkhe ba take horo phatui chana bagui phatui kholpaimani kowai hingkhe khagui rwngmani cherai ni bo nana waisa furu oko phatui blai morani si tongkha tabo khe cherai ni bamoi ni kisa berai tormani kabu hinui nei bo khunjuni motokjakmani karone se aboni jaratui sibo engya wngui tongo hai saimano khe naidimo milok klaimani cherai ni boni nana bai boni kaka milok koita jaga thai tongkha naidi milok kwngma jaga no thai tongkha chikon chikon khai milok onekbar no puila o bo thainai kotor wngui nai chakha tabukma thai tongphuru haino hai khe ani cherai si masa thagya wngui tongkha haino khunju motokjakmani jala bai saisi mala tam kaham nai sori si jui chajakliya kabui tongmo tongsi srabsa kheno bamoi bo thakliya chabo chaliya omo hai wngui tongkha bini sori bo jala pura wngjakma bai kaisa chor tongma bai bo kha srangjakya wngui tongkha tongthokjakya wngui hai srabsa srabsa khe kabui tongo mamai sangna kwrung ti belaka tem kap khasine mamai sangna kwrung dane mamai sangna kwrung da machi mamai sangna chi kwrung mane mamai sangna ni tabo kha ni mama no mai kolnani phwrungnai ang bo mai kolna muchungjago bo mamai sangna muchungjago naidi nai tongo ama baikhe Kolde yakle yak kolde
Mata call deh. Mata call deh. Call deh. Uncle. Call. Tabuk hungke ama bai anok ni ama boro hor tonglani hinini hor musungna nai tongo markheno nobar shibi tongo dokin glani tong mak mas ni nobar shibu siari letera tong kori siari tong thung tong hete nobar shib kele belanya kchango haini bagui borok dogolamano hor musunglai tongkha karai kchamo khe karon kwchang mani onek ni bisi mokhe molom paiti phaikya moni papa no ang kwcharwi molom phulesa hamgala kanwi tabukhe molom phulirwi tongo ang Khana. Belai lom khana. thui tongkha eng ongui kabo hingke lengjak thui tongkha sori bo hamtai aba mokhang aro bo kisa risi khe bothrai nugo ang puila ulo khe khunjusi motok jagui bono pugui tongo pugnarang ya khe naini mele haing tongkha mokhe horni bagui musungmani tok bengjak aro khang hangui tongmani tabukhe chong mai chai tongkha nadi ani ama song hanui yakarwi khibisi chai tongkha ang cherai bamai tongo sini puila hor ongui hanui sarata tam tongkha gas tini tubu kwchangma ba borok onek din pore se ani nogo phaima ba oro khatangai ang bo fatafat mai khurui ni borok bai baksa achukha Kalau mau sing sale ada. Canda saya pura. Saya. bayar norok saimai na je ang busu kok sakrak nadi ang busu joroti kok saka more than ang 1 hour romoi kok saka ani ama songbai logio sabo pai hingke abo hingke ani pi kotor ni ganani bini busuk phaio ama logio ti phaike hingke borong tuni rifani hingke abo ke kakani bwsela tuni siming kalang thangka bo ola nafaina puro ba nafai pinai haino hai phainai No, borok enggak. Ini kenapa dia kongka? Coba deh. Kan borok Allah udah bukan dulu. Dia sini tongkan dokter sini dokter. Mana ini tong? No, borok kan no. Mal kan. Kali dia sama satu. Nah, coba. Không ya? Oh ya, woi, terasa kan. Tak kan no, aku belum. ang belanya kok sakrak abo haito kebo saimai na naro ang bai logio tong hangke ani channel na follow khai kyang ka saimana jang busuk na busuk kok sakra kok samang se horai phana mana na ani naun borok chawo je nangni ni narno solka hanani ani babuni poni bumano borok onek na kok sakra kanani sawo ta borok to tabu kari kha thai thamai kya tubu khe makha no kok sakra kok samang horgalang airi manuni chabang ka ang bo ama haino haipana ang omru to haikara kok saya jemon koboro haike ase tobon jefur khatangai tongo nangai tongo abro kele kok samang tongnai ama hai nangai tongo aboge kok sawo naingyano hangke kok saya tongmani chau karon belai kok samang bo ingya nangmani kok no sanani thanga hangke nangmani kok no sining no omo wansugui sana nango te dolrok ani tinini video nai bahaima tongmoi kya norok ani channel no subscribe kaina tapok di te like di te ang bai kok sana mujung khe norok chaimano tamo sana mujung comment khai sadi te jotono hor kaham te norok bo kaham tongdi te kaham korong tongdi jotono tini bagi asungno jotono hor kaham te norok comment khai sadi norok tini hor tam songo chaka ang khe chaka
broiler tok pengai omung sabanya chaka. Angke mui budi kebang cawo tei haini bagi budi kengma kesi songai reka. Mui budi sara angke mai chemiya mai chawi si mai haini bagi narok bosadi narok mui budi kom da cha tei kisa tei jatana hanya hai tata bye bye.